Balatofatšwa molatong wa polao ya Mosa Nene le Tshifiso Thwala ba tšweletše pele ga kgorotsheko dikgwedi ka morago ga polao tša bona. Botšhotšhisi bo re go ya le ka monna wa boraro a phologilego, banna bao ba bararo ba bethilwe ka samboko le dibetša tše dingwe ga bohloko ka morago ga go latofatšwa gore ba utswitše nku. Empa statamenteng molatofatšwa wa pele Zenzele Yende o re o bone sefatanaga seo se sodišago kgauswi le polase. Go latofatšwa banamedi ba sona ba tšhabile ka maoto, empa yena le bahlankedi ba tšhireletšo ka yena ba ile ba ba golega bjalo ka badudi gape le gore ba hweditše nku tše pedi sefatanageng seo. Yende o tlhalositše mesong eo e latelago a bone batho ba bararo ka sefatanageng, ba babedi ba bona ba hlokofetše, nku e tee e le ka putung ya sefatanaga. O re o lleditše mogala molatofatšwa wa bobedi wena Potgieter gomme yena a lletša balatofatšwa ka moka go tla lefelong leo. Maphodisa a biditšwe ka morago. Balatofatšwa ka moka ba re bona ga bana seabe dipolaong tša bona. Ba malapa a bahu ba ganana le tšeo di tlhaloswago ba re ba nyaka toka. Thina nje sicela umthetho usidlalele indima yawo. O re o kgopela gore toka e tšee karolo ya yona. O re balatofatšwa ba swanetše go otlwa ka ge ba tlwaetše go bolaya batho o kare ke diphoofolo. Ukuthi umuntu into nje ubulawa noma yinini. Kule case ya Musa ngicela. O re ba malapa ba goga boima o duma e ka ba ka ganetšwa peila gomme ba bolele kgolegong. Ba bošwe bangaphumi ejele. Kgopelo ya peila e tla tšwela pele go sasa.